Oke guys, jadi kali ini mau unboxing holder mobil buat di mobil. Harganya murah loh, 33.000. Ini dia. Mantap. Mantap jiwa guys. Beli di mana nih? Masih ada. Rasa ada. Oke, ini mantap. Harganya 33.000. Sama sudah sama om. Ini ada apa lagi? Nih. Jadi isinya berapa biji tuh? Berapa piece bagian? 4. Warna biru, mantap jiwa. Dan gimana masangnya? Bagus. Mantap. Cara makanya gimana nih? Ini pertama begini, ini dikeluarin begini. Oh, seperti itu. Nah, ya. Nah, Oh, jadi mantap coy. Mantap. dan dapat yang biru. Random ya? Random. Jadi ada yang pinggirannya kayak gini. Ada juga yang kayak gini biasa. Dan jadinya begini. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton. Dan begitulah holder mobilnya. Jadinya kayak gini. Lihat, tadi sempat kebingungan. Terima kasih.